Тахана ваххабисташа цо шаьш хестош, Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб хестош яхна йолу байташ олу, СанӀанис хазна санна аьшнаш веш байташ яздина. ТӀаккха дуьххьара хестийна цо, хӀунда аьлча цо цӀий хьанал до, бусалба нах керста бу боху, баккъалла реально мушрикаш бу бохуш, нах ма байина цо. И къайлах дац иза. БӀеннашкахь, эзарнашкахь цунна дуьхьал яздина жайнаш ду. Нахана къайла а даьхна, Ӏелам наха чӀогӀа къобалдира цуьнан даӀват бохуш хабар ду иза. Цхьаьллиг цхьана Ӏелам стага къобалдина а дац. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Асвад ву, ваххабисташ буьйцуш, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб буьйцуш. Делахь цкъа уггар хьалха, Асвад, шу тахана ваххабисташца тӀом беш дац, шу тахана шаьш гӀазот ду, цига вахар важиб ду аьлла, Украина, цаьрца тӀом беш ду шу. Цундела цкъа уггар коьртаниг хьалха а доккхуш, хӀума дан дезахь, оцу Украинехь дӀадоьдуш долу хьал, аша важиб ду, и гӀазот ду аьлла долуш долу, циге шу хӀинца а хӀунда ца дахана, тӀаккха циге а дахана, цигахь и гӀазот нийса муха дан деза, хӀун дан деза, оцу гӀазот ахькамаш туьйцуш, цигахь оцу, цигара зударшца сакхоьруш лелаш, молуш, уьйш лелаш болу, шаьш дӀабахийтина болу тӀемалошна жима хьехам хӀума а беш, цигахь хила везаш вара-кх хьо, муфти, иштта кхидӀа беш, шуьга гӀазот ду баьхна хила болуш болу нах, цига вахар важиб ду баьхна болуш болу нах. Иза хьалха даккха деза ахь, уггар хьалха цигахь долу хьал. Цул тӀаьхьа юха ваххабисташ буьйцур бу ахь. Юха и ваххабисташах дерг аьлча, хӀинца Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаба, цунна дуьхьал дукха жайнаш яздина Ӏелам наха боху ахь. Яздина, тамаш бан хӀума дац жайнаш яздича. ХӀунда аьлча хӀора замангахьа шу санна болу дешнах хилла, АллахӀ дине, АллахӀ цхьаъ варе нах кхойкхуш стаг ваьлча, цуьнца мостагӀалла лоций, цунна дуьхьал шайн хилларг деш а, жайна язъеш, хьехам беш, массо а хӀума дуьйцуш а, шу тайпа болу деш бу боху нах уьш хӀора замангахь хилла, цундела цуьнах цецвала хӀума дац, цхьанна дуьхьал жайна яздинера аьлла. ТӀаккха и Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб уьш а оцу СаӀуд пачхьалкхо шайна иштта цхьа использовать бина боху-кх ахь уьш. ТӀаккха тахана долуш долу хьал а ду ахь хьехадеш, оцу СаӀудехьа абсолютный монархи ю цигахь. ТӀаккха никаб хӀинццалц важиб ю бохуш бара уьш, хӀинца луучунна мегаш ю боху ахь, ца лело а мегаш ю иза, цхьа Ӏелам стаг вистхуьлуш вац боху ахь. ХӀара къамел дика дина къамел ду ахь, муха до а ца хууш. ХӀинца хӀокхахь хеттарш кхолладелла тхан бусулбачу нехан, Ӏилма доцуш болчу нехан. И никаб, цуьнан хьукм хӀун ду, иза дийцар ахь. Иза хьуна тӀехь важиб ду, иза билгалдаккхар нахана. И никаб, иза я важиб ду, я суннат ду, я Ӏадат ду иза. Иза билгалдаккха деза ахь, къаьсттина ШафиӀи мазхӀабехь ду бохуш хилча, цу ШафиӀи мазхӀабехь Ӏеламчу наха хӀун аьлла зудчун куьг а, я юьхь дӀакъовлар хьокъехь, и Ӏаврат ду дац, муха хьахдина, иза дийца деза ахь, ахь ца дийцахь, иза оха билгалдийр ду иза. Амма хьо доктор ву, ахь билгалдаьккхича дика хир ду иза, хӀунда аьлча хьан муфтис уьш, и цхьа бусулба йижарий вовшах а тоьхна, цаьрга и никабаш дӀаяхийтира, иза Ӏадат ду, иза лелор важиб дац, хӀумма а дац аьлла. ТӀаккха шу цхьа а Ӏелам стаг цу хьокъехь вист ца хилира, лаххара барам и лелор суннат ду, иштта ала мегар дац, Ӏадбита уьш аьлла. Юха хьайн къамелехь боху ахь, хелхавалар хьалха магош дацара, хӀинца мегаш ду боху ахь иза. ТӀаккха цу хьокъехь а жоп дезара бусулбачу нахана. И хелхавалар, и йиш лакхар бусулба динехь муха ду цуьнан хьал, иза мегаш ду я мегаш дац. СаӀудехь болу Ӏелам нах уьш а хӀума ала баьхьаш бацара, уьш вистхила баьхьаш бац, шу ма дуй къонахой. ХӀуъа дӀа а олуш, паччахьан юьхь дуьхьал хӀуъа дӀа а олуш, гӀазот долчохь гӀазот кхайкхадеш, Украинехь гӀазот хилар билгал а доккхуш, иштта цхьа къонахой, цхьа майра Ӏелам нах, докторш ма дуй шу. Цундела аша билгалдаккха деза, хӀара хеттарш дуй, оха хӀинца деш долу хӀара хеттарш билгалдаккха деза. Юха хьуна цхьа хӀума дагадаийта лаьа суна, цхьа масех шо хьалха ахь ца хууш, оцу хьан багара иккхинера-кх и эшар лакхар мегаш дац аьлла, хьо цара муха дӀасацуьра дагадогӀуш хир ду-кх хьуна иза, гал со гал ца ваьллехь. Цундела цунна а цхьа жима ойла а еш, хьайна цхьа доккха зе цаьрга ца дайта, иштта цхьана агӀора, динехь долчу агӀор оцу хаттаршна жоп луш хӀума де. ТӀаккха цул тӀаьхьа ваххабисташ бохуш аша деш долу къамелаха иза вай тӀаьхьа цуьнах къамел дийр ду, Дала мукъалахь.